Tolla gorí niyol juwan, ó Cunaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík Marc, 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniya bórot solodde beggúnottu aró dhoóñr larái Iran, Israel, Amerikar dormiyanot ehón foijjonto 5 dinor larair hálot ókkol Rohingya bái boinaindor muúntu boyan gorá zar. Aijjar foila hóbor óiye dé, larai 4 din ói giyé goi, 5 dinor matár mazé zibá cóhid gorí félaiyé dé Iranor raza janab Ali Ayatullah Hamnai, Mujtabi Hamnai, matlab Ali Hamnair fua zibá Mujtabi Hamnai, íbare ehón Iranolla bóliyaré Supreme Leader mokoror goijjé, ar ehón foijjon Supreme Leader hísafe híbaye zimmadarire ada gorér. Aijjar boyan mutabek íba uggúa endilla mokoror goijjá ar endilla mozbut rehnama, mozbut uggúa lidar, zibá bafor nokce kodom borabor soli zaibou, ar Iranor awamolla yó bicí behétorin uggúa lidar hísafe híbare Supreme Leader mokoror goijjé hén hoi Iranottú elan goijjé dé mutabek international reportottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, guzori giyé dé 24 góntar bútore Irane Israelor mazé muktalif town ókkolot, zaga ókkolor mazé bári hámla ókkol goijjé. Ar endilla hámla goijjé dé ziín tarikor mazé yar age ekkán dece arekkán decór uore héndilla gorí no fare ar mouka yó no, héndilla hoi international media report ókkol zana zar. Eçé bútore hás gorí goto hailla Iranor mazé 160 zon gura fuain ziín eskulor mazé ere zalem Amerika de Israele bumbari gorí cóhid gorí félaiyé, hítarar jonaza dofon di baade endilla larái tes ói giyé goi dé, híinor bodolar masum bacca ókkolor difa mazé goto hailla Israelor uore endilla bumbari goijjé, zor fore fán sere dhahottú zendilla goijjé héndilla zaga mutabek thíkana loiyaré foijjé goi. Aró duniyar report mutabek endilla tez gorí zade mizail híin zeén foribar agottú iín ajib doronor monzor ókkol, hálat ókkol dahá zar hén hoiyó report mutabek zana zar. Yárfore lagatar sirif Israelot no, aró oinno oinno dec ókkolot, oinno oinno zaga ókkolor mazé yó endilla cóñço boro hámla ókkol óat asé, gorát asé, ze Iranor torfóttu mizail, roket ahéçe airport óite ar Ameriki fouj ókkol táke dé héndilla embassy ókkol, zaga ókkolot óite honnánot hodúkkun hondilla híin media ókkole international reportot eddúr foijjonto capture goré dé ziín nomuna hísafe. Yárfore lasottú detailor mazé aiyaré eddúr leké dé, eddúr hoó dé, beci sokto maramari ar sokto jong larái endilla hálot dé, zendilla hálot yar age dahá no za hén hoi muda mari dé. Ar duniya bóror media report mutabek ehón foijjonto ibá zibá Amerika, Iran, Israel tiní decór dormiyanor mazé zibá jong larái solér, ibá Amerika ekkán nam diyé, Israel ekkán nam diyé, ar Irane arekkán nam diyé. Tinnán namor uore jong ibá solér, matlab jong ibá duniyar mazé óibo dé 3 nomboror world jong, alomi jong, híbar nomuna ar híbar cúru hén hoiyaré yó tosowur gorér. Kiyólla Iranor torfóttu endilla gorí toiyari gorí, endilla fáisala loiyaré ehón ziín target ókkol gorér, jong gorér, ibá endilla mozbut jong dé. Iranor jowabi karwai, Iranor bodola luwa, ar Iranor mazé ehón foijjonto beguna masum bacca ókkolore cóhid gorí félai, aró beca beci manúic ókkol cóhid gorí félai dé, iínor furafuri bodola luwa, ibá endilla hísab kitab active, mozbut ar woktorore ódde ziyán larái mumikká bicí lamba thaim zaibo dé héndilla hálot dahá zar hén hoi duniyar report ókkolottu dahá zar. Arekkán bodda hóbor dé, ehón foijjonto 5 dinor larái ibár boro boro analysis ókkole analyze goijjé dé mutabek Iranor torfóttu kafi mozbut difa ar jowabi karwai endilla ódde ziyán mumikká zaiyaré jong ibá Iran zitibó de héndilla duniyar boro boro mahérin ar eskolar ókkol zetarattú tojruba asé hítara rai der. Fúañti aró hoódde, ehón foijjonto international research mutabek larái ibár mazé takriban Iranor uzu dec duniyai himayot bicí Amerika ar Israilore saát de héndilla, support gore de héndilla bicí hom, bútottu adde baáttu milaiyaré e jong ibá ehón Iranor torof zitibar imkán bicí ar duniyar himayot bicí hén hoiyó. Duniyar report ókkol zana zar. Éçe bútore CNN e gotá hailla uggúa survey goijjé, ehón solodde larái ibá hon hálot ar maincé larái ibáre dec honnánore support gore ar yián hondilla nozor di saá, hén hoiyaré research goijjé de héçe eddúr foijjonto lof faiyé, 59 percent foijjonto Iranor himayotor mazé dec duniyat ar Amerikar mazé asé de hás gorí manúic íne Iranore himayot goredde 59 percent. Yar baade arekkán zoruri hóbor, acanokot e zalemor sordar Israilor raza Netanyahuye Fox Media mazé uggúa interview dedde héçe, interviewr douranor mazé endilla ekkán hotá hoiyé ziyán ehón duniyalla headline boinné. Hotá híyan hoiyé de, Uttor Koriyar raza Kim Jong ottu aró 50 gunna hótara, 50 gunna bahádur Iran, hén hoi. Interview mazé ehónor laráir toskara gorédde, ar larái hon hálotot soledde, hondilla gorédde, hén hoiyaré hotá hoódde, héçe sowalor juwabor mazé hotá yián hoiyé, zibá ehón Iran eddúr mozbut de, misal diyé de, Uttor Koriyar raza Kim Jong or yáttu aró 50 gunna bahádur behétor hén hoiyaré. Yiánor mazé ehón midiya ókkolor mazé toskara soledde, yián ekkán uskai dedde Kim Jong ore, take hítattu aró bahádur manúic asé hén hoi, hítare yó ducmon banai dibolla héndilla ekkán lofzó estemal goijjé hén hoór. Kiyólla Kim Jong e nosaá de ki hítattu aró dhoór manúic, hítattu aró buzóiya, ar hítattu aró bahádur honikka nái de, héndilla híte buzé. Zodi táikke hoódde óile hítaroré yó musallot óibolla endilla ekkán hálot. Kiyólla gotá háilla mustakil elan goijjé de héçe bútore Kim Jong e Iranor sáñt adde himayot ar bol di zaibo de híyanor elan gorí baade lofzó ibá Israilor raza Netanyahuye ada goijjé de hén hoiyó midiya ókkolor lekédde ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Israilor wazire difar torfóttu ekkán boyan diyé de, zeéñtte nuwa Supreme Leader mutayin goijjé Ayatollah Ali Hamnair fuare. Hé tunot Israilor wazire difar torfóttu boyan yiánot hoódde, noiya Supreme Leader zibá ók goi ar zedún ók goi, Israilor kontrolor bútore, Israilor kobzar bútore, ar Hamnair zeto dhilla bahádur komandor óibo ók goi, iín ó beggúlun nicánar bútore, kobzar bútore, yiánot honó forók noforér, noiya Supreme Leader Iranor mazé boinné, ziyánot táke híyanor mazé hótom gorí diyum, hoçé táibo, hoçé notáibo, iín beggúlun añára hoói fari, ar honnúa, honnúa noó, iín ó hoói fari, hoçé luwa, hoçé za, iín ó hoói fari, hén hoói. Israilor wazire difar torfóttu boyan goijjé de yián ó midiyat leikké de ettú zana giyé. Yárfore Iranor mazé lagatar Israile ze hámla ókkol gorér ar zendilla manúic ókkol cóhid óiye, duk far, begór óiye, ar ehón foijjonto lagatar marat asé. Iín uggúa sailé duniyar mazé endilla jong ettór larái, eto boro nuksan, ar edún duk fadde héndilla honó zagar mazé nái en hoói duniyar mahér boro boro reportar ókkole boyan gorédde asé, ar international media ókkolor mazé íinor toskara gorér. Yárfore yó Iranottú honó forók noforér, kiyólla ítara duniyar eto boro ducmon loi baijjé, ziín nizoré nize supar takot hoói Amerika de Israil. Hítarar mukabela difa gorónor mazé nizor sáñte ki nuksan ór ar hodún ór iín duniyar muntu nuaníleyó mogor hodúne híinoré dekédde hítara endilla foijjonto afsús gorédde, duniyar mazé e koum ibá, e dec yián laráilla bóli foida óiye, ar ibá bahádurir ekkán ahéri nam hén hoiyaré tosowur gorér. Kiyólla ehón zendilla Israile nuksan gorér, Amerikaye nuksan gorér, marer, híin beggúlunoré dháhottu cúpai félai, nizor toiyari, nizor mara, nizor mukabela gorá, difa gorá, iínor mazé fottí Irani hókumot óiti, pablik óiti, iín beggúlun siríf fissá nosár muúmikká zat asé dé zendilla jongor ekkán usól asé híin taráttu furafuri asé hén hoiyó tazkara ókkol gorér. Yárfore arekkán zoruri hóbor de, foóila din lóti larair ekkán hotá duniyair muntu afuwa hísafe ói aiccé, hotá híanoré gotaháilla hoek zagattú keliyar goijjé. Ehón ziín Amerikar embasi asé de dec ókkol asé, Middle East ot ar Khalif dec ókkolor mazé, héçe kessú decor mazé nicána goijjé de asé, nicána banaiyé, ar ehóno lagatar uwát asé. Iín beggún milai loiyaré tin lombóror zibá sázic gorédde asé, ibáyore yó dóri faijjé. Ibá óiye de Israilor ejensi Mossad. Ibáye endilla kucíc gorédde yiánoré tez goríbolla, ó yián ó yián lagai dibolla. Endilla hálotor mazé dui decor mazé endilla ejen ókkol dóra háiye, dóra hái baade yiánor uore gotaháilla Iranor uzire difar torfóttu Amerikar uggúa midiyar mazé intarviu dedde héçe boyan goijjé de, honó ottór mazé ói nofare ze Khalij dec ókkol asé Middle East or mazé iínor nicána bonedde híin apna zagat híin hísafor bútore asé. Yiánoré loiyaré ziín Amerika de Israile noiya uggúa sázic gorér afosor mazé ducmon banai dibolla ek dec arek dec. Ar iínor bútore noiya uggúa larái foida goríbolla buliyaré ze hálot ókkol gorér iínoré furafuri hótom gorá zaibou. Iín ehón eddúr foijjonto óiye de, honó ottór mazé héndilla Irane goijjé diyó nái, goríbo diyó nái. Ziín ziín óigiyoi goi iín ór, mogor noódde híin honó ottór mazé noóibou. Motolob éçe bútore kessú decor mazé honó ottót héndilla hámla nogoríbou, goríbar niyot nái. Ar tarálloi bála rabtar mazé, konthekor mazé asé. Iín ziín Amerikaye ar Israile sázic gorér, iínoré honó ottór mazé moukaye diya nozaibou. Ar endilla ekkán sobut dhukument nái de, folanaye folanar loiyaré rabtat asé, ar óiya noiya hodún afuwa ziín midiyar mazé soler ar duniyar mazé soler, iínoré bilkúl rijekt gorí diyé. Ar ehón foijjonto behétorottú behétor ekkán ham óiye de Middle East or mazé zedún dec ókkol asé, iíne Iranor hélafot ek lofzo foijjonto ná boyan diyé, ná giyé. Mumkin yó héndilla nozaibou, nogoríbou hén hoiyó juab diyé. Ar afuwa noiya hóbore duniyai fana gorí feledde yiáno hoiyé. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.